מ'האלט דא כ"ו עמוד ב' אונטן די לעצטע משנה, און מ'האט אסאך צו גיין, וויפיל אזייגער איז? okay לאמיר גיין. ישראל דוד. ס'איז די הייליגע משנה, איז אזוי, פאר מ'לערנט די משנה דארף מען וויסן זייער א simple זאך, ערב שבת איז געווען תקיעות אין מקדש, אזוי ווי א siren היינט, איז געווען תקיעות, גראדע איז דא א שטיין אויף די trip גיימער גיין מ'וועט זעהן, כ'מיין היינט איז די שטיין אין Israel Museum, א replica איז יא דארט on site, so אין די bottom פון די כותל, אין די אין די corner, יא די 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 אונטן אונטן פון די דארט ביי די road, יא בין איך גערעדט ביי די ביי די south eastern וואנט יא פון הר הבית ביי די וואנט ביי די corner איז דא א שטיין, און די שטיין שטייט אריינגעקריצט אין דעם לבית התקיעה, און לבית התקיעה איז וואס איז די בית התקיעה? איז all the way on top, ווען די שטיין איז אמאל געווען all the way on top, איז אויבן איז ערב שבת פלעגט מען דארט שש תקיעות היו במקדש, יא דריי, דריי, בקיצור, מען פלעגט ערב שבת להבדיל העם ממלאכה פלעגט מען בלאזן תקיעות, אזא siren, א תקיעה, א תרועה, דאס איז געווען דאס. יעצט, פיין. חוץ פון דעם, יעדער ווייסט אז מוצאי שבת, יא יעצט, יעצט איז געווען שבועות פרייטאג, און נאכדעם איז געווען שבת, so, יא, so, איך בין ביי די סעודה געדענק איך, כ'ווייס נישט ווער ס'איז געווען, לעזער נתנאל האט איינער געפרעגט אויב מ'גייט זאגן המבדיל בין קודש לקודש, האב איך געזאגט ניין, פארוואס נישט? סיבה פארוואס נישט איז ווייל מ'גייט פון א קדושה קלה לקדושה חמורה. יום טוב מעג מען קאכן, שבת טאר מען נישט קאכן. אין דעם איז נישטא קיין מבדיל, פארקערט, ס'איז נישט, ווען, ווען, when it's the other way around, ווען יום טוב איז זונטאג, שבת איז ערב יום טוב, דעמאלט זאגט מען המבדיל בין קודש לקודש, ווייל דו דארפסט דאך מאכן הבדלה פון דאס אז שבת לאמיר זאגן מעגסטו נישט קאכן, און אריין אין יום טוב איז יא, מאכסטו המבדיל בין קודש לקודש. פיין. יעצט איז אזוי, זאגט די משנה אז כל מקום שיש תקיעה, דהיינו אז מען מאכט א תקיעה להבדיל העם ממלאכה, דאס איז ווען ווען יום טוב איז ערב שבת, ווייל יום טוב קאכט די עולם, יא מיט עירוב תבשילין אויכעט נאך דערצו, איז קאכט מען פאר שבת אויכעט, איז יום טוב מעג מען קאכן, און שבת טאר מען נישט, איז דארף מען מאכן א תקיעה צווישן יום טוב און שבת, אבער דאן איז נישטא קיין הבדלה, right? ווייל פון יום טוב און שבת איז נישטא קיין הבדלה. איז כל מקום שיש תקיעה אין הבדלה, כל מקום שיש הבדלה אין תקיעה. און ער איז מסביר, יום טוב שחל להיות בערב שבת, תוקעין ולא מבדילין. פארוואס? ווייל מ'איז תוקע ווייל די עולם טוט א מלאכה יעצט יום טוב אויף פרייטאג, אבער מ'מאכט נישט קיין הבדלה, במוצאי שבת מבדילין ולא תוקעין. כיצד מבדילין? המבדיל בין קודש לקודש. רבי דוסא אומר, בין קודש חמור לקודש קל. זאגט די גמרא היכי תוקע, ווי אזוי זעהן אויס די תקיעות אמר רב יהודה תוקע ומריע מתוך התקיעה, so א נארמאלע פרייטאג מאכט מען א תקיעה מיט א תרועה, דא די פרייטאג איז נישט ווי אלע פרייטאגס ווייל מען טוט דאך נישט anyway אזויפיל מלאכות, ס'איז נישט אזא big deal ס'ווי, איז וואס מען טוט איז מען מאכט א תקיעה און די תקיעה גייט אריין אזוי אין די תרועה, so מען מאכט א אנדערע מין תקיעה, תרועה להכיר אז ס'איז נישט אזא intense תקיעה ווי יעדע וואך, איז אנשטאט צו מאכן א עקסטערע תקיעה מיט א תרועה מאכט מען א תקיעה און די תקיעה ווערט אזוי אריין אין א תרועה, וואס איז א תרועה? א תרועה איז basically א, אזוי ווי מען האט שוין געשמועסט, א תקיעה איז אזוי ווי א לאנגע קול וואס גייט הוהוהוהוהוהוה, יא דאס איז א תקיעה, א תרועה, א תקיעה איז א טו און א תרועה איז הוהוהוהוהוה, יא? ס'איז איין. יא. פיין. היכי תוקע אמר רב יהודה תוקע ומריע מתוך התקיעה. רב אסי אמר תוקע ומריע בנשימה אחת. okay. אתקין רב אסי בהוצל כשמעתיה. פיין, פארשטייט זיך אין זיין שטאט האט ער איינגעפירט אזוי ווי ער האלט. מיתיבי אהיום טוב שחל להיות בערב שבת תוקעין ולא מריעין. אז יום טוב פאלט פרייטאג איז מען תוקע און מען מאכט נישט קיין תרועה. נו, מאי לאו ולא מריעין כלל מאכט בכלל נישט קיין תרועה. רב יהודה מתרץ לטעמיה רב אסי מתרץ לטעמיה רב יהודה מתרץ לטעמיה לא מריעין בפני עצמן מאכט נישט קיין עקסטערע תרועה אלא מתוך התקיעה נאר אין די תקיעה מאכט מען א תרועה רב אסי מתרץ לטעמיה לא מריעין בשתי נשימות אלא בנשימה אחת מאכט מען יא. מוצאי שבת היכי אמר לה ווי זאגט מען די המבדיל בין קודש לקודש אמר רב יהודה בחתימתא וכן אמר רב נחמן בחתימתא. דאס מיינט ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לקודש. רב ששת בריה דרב אמי אף בפתיחתא אז ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם המבדיל בין קודש לקודש בין אור לחושך. איז ולית הלכתא כוותיה און די הלכה איז נישט אזוי. וואס טוט מען יא? מ'זאגט ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לחול בין אור לחושך בין ישראל מיום שישי שש מהמעשה ברוך אתה השם המבדיל בין קודש לקודש. רב דוסא אומר בין קודש חמור לקודש קל ולית הלכתא כוותיה. אמר רבי זירא. יום טוב שחל להיות באמצע שבת, יום טוב וואס פאלט אויף דינסטאג, אומר, המבדיל בין קודש לחול אויף מוצאי יום טוב, אומר אזוי, המבדיל בין קודש לחול בין חשבון ישראל ליום שישי שש מהמעשה, מאי טעמא, ווי קומט דא אריין בין יום השביעי לשש מהמעשה, וואנט דאך דא צווישן דינסטאג און מיטוואך, וואס איז דען ווערטשאפט דא? זאגט די גמרא סדר ברכות סדר הבדלות איז מונה, ווייל דער אייבערשטער איז מבדיל די אייבערשטער, מען רעדט פון הבדלות, און הבדלות איז צו ס'איז יא שש מעשה אדער נישט, אבער מצד די הבדלות איז עס. וואס? כ'הער נישט, דאס זענען די הבדלות אין די תורה. ממילא, יא. הדרן עלך הכל שוחטין, ביי די וועי גאנץ א רבי'שע פרק, 25 בלאט. וואס? יא. זאגט די הייליגע משנה השוחט. אחד בעוף איז די היינטיגע דף, די גאנצע דף. פארוואס? ער געברענגט די האניג? ער האט נישט געברענגט גארנישט. האסט אים געלייגט אין א spot יעצט. ברוך אתה אדוני נעמען sponsorship? Okay. איז איז דיינע ביאני נעמט ער okay. מ'דארף מאכן אן announcement. עס איז א שוואכע sponsorship. Okay so אפשר די די איז א sponsor די די jug פאר דעם און ער אבער מייק ער קען קויפן עפעס א used one. ער האט איינס מסתמא די זאגט די הייליגע משנה א שוחט איז די היינטיגע דף basically אינטערעסאנטע דף רוב פון די דף איז dedicated צו וויאזוי ווייסט מען אז מען דארף שעכטן פון די האלז יא שחיטה איז מן הצוואר וויאזוי ווייסט מען די משנה איז concerned מיט וואס איז שחיטה so שחיטה איז יעדער איינער ווייסט אז אין די האלז פון די בהמה און פון יעדע מענטש און כמעט יעדע בעל חי איז דא א קנה און א ושט meaning יעדע כ'רעד פון יעדע mammal, יעדע, איך ווייס נישט וויאזוי די אנדערע זאכן זעען אויס, כ'ווייס נישט ווי פיש זעט אויס, אבער איך ווייס וויאזוי יעדע, בדרך כלל אז אין די האלז איז דא, ס'איז דא א א wind pipe און א esophagus, יא, די ושט איז די esophagus, דאס איז דארט ווי די עסן גייט אראפ, איז דאס זענען די צוויי סימנים, און אויך by the way וואס איז דא אין די האלז איז דא א artery, יא ס'איז דא א artery וואס וואס נעמט אראפ בלוט אריין אין די, יא אין די גוף, איז דא יא וואס דאס איז basically וואס נעמט בלוט צו די מח, יא אין די בלוט אין די גוף איז דא איז דא channels פון בלוט, יא ס'איז דא די קליינע איז דא די קליינע veins, אבער נאכדעם איז דא די arteries, די arteries איז די main channels דארט ווי די בלוט ווערט distributed. יעצט, so דאס זענען די דריי זאכן עכט, די דריי relevant factors וואס איז דא אין די אין די אין די האלז. יעצט, לכאורה איז די די artery נישט אזוי וויכטיג, אבער לאמיר זען, השוחט, אחד בעוף ושניים בבהמה, ביי עוף דארף מען שניידן איין סימן, ביי בהמה דארף מען שניידן ביידע סימנים, און שחיטתו כשרה, אזוי איז די שחיטה כשר, ורובו של אחד כמוהו, און רובו ככולו, רבי יהודה אומר, אז שישחט את הוורידין, מען דארף שניידן די artery אויכעט. חצי אחד בעוף וחצי ואחד וחצי בבהמה, שחיטתו פסולה. Okay, so אונז האמיר געזען אז מען דארף שעכטן שני סימנים בבהמה. one and half איז נישט גוט, יעצט one and three quarters איז גענוג, one and half איז נישט גוט. יא? so one and half איז נישט גוט און א האלבע ביי עוף איז אויך נישט גוט. רוב אחד בעוף ורוב שניים בבהמה, שחיטתו פסולה, שחיטתו כשרה I'm sorry. so רוב פון ביידע איז גוט. so, so זאך איז אזוי. again. ס'דא, מ'דארף שעכטן ביידע סימנים. ביי עוף איז גענוג איינס, ס'איז משמע לכתחילה, ביי עוף איז גענוג איינס, ביי בהמה דארף מען צוויי, רובו ככולו, און finished. און רבי יהודה האלט אז מ'דארף שניידן די ורידין אויך. זאגט די הייליגע משנה, זאגט די הייליגע גמרא, השוחט דיעבד אין לכתחילה לא? איך פארשטיי נישט. דו זאגסט השוחט, שחיטתו כשרה, נישט אזוי זאגט מען. יא, השוחט איז משמע בדיעבד, איינער האט געשחט'ן שחיטתו כשרה. זאגט די גמרא. שניים בבהמה לכתחילה לכתחילה לא, דאס וואס ס'שטייט אין די משנה אז מ'דארף שעכטן שניים בבהמה דאס איז נישט לכתחילה איז עד כמה לשחוט וליזל, וואס נאך ווילסטו איך זאל שעכטן ס'איז דאך גארנישט איבערגעבליבן. וואס? יא יא. זאגט די גמרא, איך האב שוין געשנאכטן ביידע סימנים, וואס דען וואס נאך ווילסטו פון מיך, וואס נאך וויל איך שעכטן? זאגט די גמרא, איבעית אימא אחד בעוף, אז די ערשטע איבעית אימא איז אז ס'קען זיין אז דאס אז אחד בעוף איז נאר בדיעבד און לכתחילה דארף מען שעכטן שניים בעוף, ואיבעית אימא ארובו של אחד כמוהו, אז די בדיעבד גייט ארויף אויף רובו ככולו, לעולם, מ'דארף שעכטן צוויי גאנצע סימנים בבהמה, איין גאנצע סימן בעוף, און רובו ככולו איז כשר בדיעבד. פיין, זאגט די הייליגע גמרא. אמר רב כהנא, מנין לשחיטה שמן הצוואר? וויאזוי ווייסט מען אז מ'דארף שעכטן מן הצוואר שנאמר ושחט את בן הבקר ושחט את בן הבקר, איז וואס מיינט ושחט? ושחט איז נוטריקון אזוי, ממקום ששח, דארט ווי עס איז איבערגעבויגן, דארט ווי די האלז וואס בייגט זיך אויף אראפ, חטהו, דארט clean אים אויס. וואס מיינט clean אים אויס? יא, knock it out, clean אויס די בלוט, clean אויס די גאנצע זאך. זאגט די גמרא ממאי דהאי חטהו לישנא דדחויה, וויאזוי ווייסטו אז חטהו מיינט אויסרייניגן, אין די קאנטעקסט וואלט עס געמיינט אויסרייניגן פון בלוט, גמרא דכתיב וחטא את הבית, אז מען רייניגט אויס די הויז דארט, ואיבעית אימא מהכא תחטאני באזוב ואטהר, רייניג מיך מיט א אזוב, אזוי ווי מיט די פרה אדומה מיט אזוב מיט וואסער ואטהר. meaning אזוי בעט דוד אז די אייבערשטער זאל מיך אזוי אויסרייניגן כאילו מיר אין אזא situation. גמרא ואימא מזנבו, די וויידל האט דאך אויך די וויידל האט דאך אויך איבערגעבויגן, זאגט די גמרא ניין, שח מכלל שזקוף בעינן, אז שח מיינט עפעס וואס בייגט זיך איבער, אבער נישט עפעס וואס איז לכתחילה hardwired געבויגן, so יא, והוא שח ועומד הוא. די וויידל גייט אויף אראפ, איז נישט איבערגעבויגן, עפעס וואס איז אויף אראפ איז נישט געבויגן, עפעס אויף אראפ גייט אויף אראפ, עפעס וואס קען זיין אמאל ארויף און אמאל אראפ, ער איז down, יא ווען דו זעסט איינער קומט אין איז down, יעצט down מיינט אז אז היינט היינט איז ער down, אמאל איז ער up אמאל איז ער down, איינער וואס איז א גאנצע מהות פון down איז נישט down, איז נישט קיין down ווייל ס'איז offensive אבער ער איז ער exactly ער איז קומט ער איז דארט ווי ער קומט, יא איינער שח מכלל דאיכא עומד. מכלל שזקוף בעינן. וואס? דו מאכסט הנחות. אויס כל מיני הנחות. איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. דער שיסט אין קאפ. איך ווייס נישט. אה, זאגט די גמרא, יעצט לאמיר זען, די גמרא גייט קיין הינגען. זאגט די גמרא, והוא שח ועומד. זאגט די גמרא, ואימא מאזנו, אפשר פון די אויער. זאגט די גמרא, אה, דא איז שוין נישט דא די תירוץ ווייל די אויער קען גיין אויף אראפ, קען meaning די אויער די אויער פון א בעל חי פון א בהמה איז גייט בעצם אויף אראפ, אבער זיי הייבן עס אויף ווען זיי זענען stressed אדער whatever, זיי הייבן אויף די אויערן, יא דו קענסט זען דאס, so עס קען גיין ביידע, אויף ארויף און אויף אראפ, meaning דארפסט טראכטן פון א פון א פון א נישט נאר א rabbit, ערשטנס א bull א bull מיין איך איז אזוי. דו קענסט זען אין זייערע אויערן, זיי קענען, עס איז דא movement על כל פנים אין זייערע אויערן, anyway איך ווייס נישט. הינט זענען אזוי, אבער מ'רעדט נישט פון א הינט דא. קיצור, איך ווייס נישט, איך קען נישט קיין animals, אבער זיי זיי קענען יא, so. זאגט די גמרא ואימא מאזנו, די גמרא בעינן דם הנפש וליכא, אה, אזוי ווי משה חיים טענה'ט, עס דארף אויסגיין פון די שחיטה, שניידסט אים אפ די אויער דארט איז נישטא קיין דם הנפש, די גמרא נאך פארוואס נישט, ואימא דקרוב אזל דם הנפש. שנייד עס אפ, לאז עס לויפן, און eventually גייט עס אויסגיין. זאגט די גמרא, ותו, okay, פיין. זאגט די גמרא, ממילא ס'קען נישט זיין דיין ראיה, אז איך ווייס, ס'קען נישט זיין אז שחיטה איז מן הצוואר פון ושחט, ושחט זאל מיינען ושח חט, ס'קען נישט מיינען, ווייל אויב אזוי וואלסטו געקענט אפשניידן די אויער און עס לאזן לויפן. ותו, שיעור דרסי חללי הגרמא ואיכא, וואס דאס זענען די פינף יסודיות'דיגע פסולים ביי שחיטה. מנלן, דאס שטייט עפעס דארט מרומז אין די פסוק? און דאס איז אזוי essential צו שחיטה אז דאס זאל דארט זיין מרומז אין די פסוק? אלא, גמרא, ס'איז א מסורה. איז אויב אזוי שחיטה מן הצוואר נמי גמרא. ס'איז הלכה למשה מסיני אז ס'איז דא פינף פסולים ביי שחיטה. איז הלכה למשה מסיני אז שחיטה איז מן הצוואר. זאגט די גמרא וקרא למאי אתא, כ'האב דאך געהאט א fancy פסוק, שח שח חט, וואס טו איך מיט די פסוק? זאגט די גמרא דלא לשוויי גיסטרא, אז די פסוק אז אז פון די פסוק זאג איך, זעה איך, אז זאלסט נישט אפטשאפן די קאפ אינגאנצן, basically זאלסט נישט שניידן, זאלסט שניידן ביז די סימנים און finish. So again, לסיכום, לסיכום, וויאזוי ווייס איך שחיטה מן הצוואר? דארט ווי איך ווייס די פינף פסולים ביי שחיטה. און ווי איז דאס? הלכה למשה מסיני. וואס טו איך מיט די פסוק ושחט שחט? איך ווייס דארט לא ישביע גיסטרא מיינט לא ישביע גיסטרא מיינט מ'זאל נישט אפטשאפן די גאנצע קאפ פון די בהמה. מיט א כשר'ע מעסער רעדט מען, אן איינע פון די פסולים ביי שחיטה. אז בשיעור מיט אן קיין שיעור, אן קיין חלודה, אן קיין גרמא עיקר, אן קיין גארנישט. אבער זאלסט נאר אפשניידן די צוויי סימנים און that's it, זאלסט בלייבן שטיין דארט. נישט אינגאנצן. פיין. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. רב יימר אמר, אמר קרא האט א אנדערע פסוק, וויאזוי ווייס איך שחיטה מן הצוואר? וזבחת ממקום שזב, דארט ווי ס'רינט, דהיינו דארט ווי ס'רינט בלוט, חטהו, שנייד אים אפ. ברמאי משמע דהאי חטהו לישנא דמדברי, וויאזוי ווייסטו אז חטהו מיינט צוברעכן, דכתיב אל תירא ואל תחת. זאגט גמרא ואימא מחוטמו, די נאז רינט אויך, זאגט גמרא זב על ידי חיטוי בעינן. איז די גמרא ניין, והאי זב מאי לוי, עס דארף רינען וועגן איך האב אים צובראכן, וועגן איך האב אים וויי געטון, און ער רינט anyway. זאגט גמרא ואימא מליבו, אפשר דארף מען אים אריין שטעכן אין די הארץ. ותו שיהא דרתו חלודה אגרמא ועיקר מנלן, אלא גמרא שחיטה מן הצוואר נמי גמרא, וקרא למאי עתיד לא לשבועי גיסטרא, דאס גייט זיין copy paste, so לייג עס אריין אין די סיסטעם. אז די גמרא גייט basically מוכיח זיין אז ס'קען נישט זיין די פסוק אז מ'לערנט שחיטה פון די פסוק, פארוואס? ערשטנס ווייל ס'דא א קשיא, און צווייטנס ווייל ווי אזוי ווייסטו די פינף פסולים פון שחיטה? נאר די פינף פסולים פון שחיטה ווייסט מען נאר דורך משה מסיני, און שחיטה מן הצוואר ווייס איך אויך נאר דורך משה מסיני, און אויב אזוי וואס טו איך מיט די פסוק לא לשבועי גיסטרא מיינט מ'זאל נישט אפשניידן די גאנצע קאפ. ביי ר' שמואל תנא ושחט, אל תקרא ושחט אלא וסחט. נו, וואס מיינט וסחט? ממקום שסח. נו, וואס מיינט מקום שסח? דארט ווי ער רעדט. דארט ווי קול קומט ארויס, חטהו שנייד אפ זאגן מיר ואימא מלשונו. מיר בין דם הנפש ולקט. זאג דם הנפש גייט נישט אויסגיין ווען מ'טשאפט אים אפ די צונג. זאג מיר ואימא דקרא וואס דם הנפש. שנייד עס אפ און עס זען, eventually גייט דם הנפש אנקומען. ותו, שיהא דרתו חלודה הגרמא ועיקר מנלן, און די גמרא שחיטה מן הצוואר נמי גמרא, וקרא למאי עתיד לאשבועי גיסטרא. ותנא, א תנא פון א ברייתא, מייזל למחר, דתניא רבי חייא אומר, מנין לשחיטה מן הצוואר שנאמר, וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים, so דא דארף מען האלטן אביסל מער קאפ, so די אהרן הכהן'ס קינדער arrange ן די נסכים וואס דאס זענען די שטיקלעך פלייש וואס מען גייט מקריב זיין אויף די מזבח, שאין תלמוד לומר את הראש ואת הפדר, נאכדעם שטייט די קאפ מיט די פעטנס, דאס גייט מען אויך לייגן אויף די מזבח, מה תלמוד לומר את הראש ואת הפדר, והלא הראש והפדר בכלל כל הנסכים היו. למה יצאו? זענען דאך איינע פון די נסכים, right? Meaning, מען שניידט עס אפ, און ס'איז דא שטיקלעך, ס'איז דא א שטיקלעך וואס דאס איז, וואס דאס איז די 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 roast, די גאנצע וואנט, יא די גאנצע rib cage פון איין זייט, די rib cage פון די אנדערע זייט, די די פיס, די די אנדערע פיס, יא דאס, מען האט דאך צוטיילט, יא מען האט צוטיילט די גאנצע בהמה אויף צען בערך וואס ניין שטיקלעך, אזוי מען צוטיילט די בהמה, אדער א בהמה גסה, 24 שטיקלעך, איז ווייניגער, ווייל ס'איז דא צוויי, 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 so ס'איז בערך 12, 15 שטיקלעך, איז, איז, איז האט מען דאך צוטיילט די בהמה, איז איינע פון די שטיקלעך איז די ראש, ואת הפדר, איז וואס דארף מען עקסטער זאגן די ראש מיט די פעטנס? לפי שנאמר והפשט את העולה ונתח, אין לי אלא נסכים שישנם בכלל הפשטה. זעה איך, נו, עס קען זיין מ'איז נאר מקריב די נסכים וואס מ'האט אפגעשינדן די הויט פון דעם. מנין לרבות הראש שכבר הותז, די קאפ וואס ער איז שוין אפגעשניטן, נישט די הויט פון די קאפ, אבער די קאפ איז אפגעשניטן פון די בהמה, תלמוד לומר, את ראשו ואת פדרו וערך. מדקאמר, את ראשו שכבר הותז מכלל דשחיטה מן הצוואר. אה, יעצט ווער זאגט אז די קאפ איז אפגעטשאפט? Meaning, זאגסט אזוי, די סיבה וואס די תורה דארף עקסטער acknowledge ן די קאפ, ווייל די קאפ איז נישט בכלל והפשט, ווייל די קאפ איז שוין געווען אפגעשניטן פאר והפשט. ווער זאגט? אויב שחיטה איז מן הזנב, אדער שחיטה איז בלב, אדער שחיטה איז בחוטם, אדער בלשון, אדער whatever ס'איז, איז די קאפ נישט אפגעשניטן. דאס אז די קאפ איז אפגעשניטן, זאגט דיך אז, meaning, דאס אז די פסוק דארף אויסרעדן אז אז מען דארף מקריב זיין די קאפ, איז דאך ווייל די קאפ איז נישט בכלל הנסכים. מיט וואס איז די קאפ נישט בכלל הנסכים? ווייל די קאפ איז נישט בכלל והפשט. ווייל די קאפ איז שוין געווען אפגעשניטן ביי די point פון והפשט. ווייל והפשט איז נאך שחיטה. זעהסטו אז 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 די קאפ טיילט אפ די שחיטה. די פעטנס. גערעכט. פיין, דאס וועלן מיר זעהן אין א מינוט. איז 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 וואס איז וואס איז און וואס פשט שטייט די ראש? איז על כרחך די ראש איז א שחיטה איז בראש. אז ושחט האט אפגעטיילט די ראש פון די גוף, און וועגן דעם ווען די תורה זאגט והפשיט אויף די גוף איז די קאפ שוין נישט בכלל, און ממילא דארף מען זאגן עקסטער אז מען דארף מקריב זיין די קאפ. תלמוד לומר את ראשו ואת פדרו יברך, מדקאמר את ראשו כבר הותז בכלל שחיטה מן הצוואר. גמרא ותנא פותח בראש ופדר ומסיים בראשו ופדרו. איז אין די לימוד הייבט ער אן מיט מיט תלמוד לומר את הראש ואת הפדר, און נאכדעם זאגט ער את ראשו ואת פדרו. נו, ער טוישט די פסוק. זאגט גמרא קאמר מנין לרבות הראש כבר הותז תלמוד לומר את הראש ואת הפדר וראשו ופדרו למה לי וואס דארף שטיין ראשו ופדרו? מיבעי ליה לכדתניא מנין לראש ופדר שקודם לכל הנסכים. אז מען מקריב די ראש מיט די פדר פאר אלע אנדערע שטיקלעך, תלמוד לומר את ראשו ואת פדרו וערך. גמרא ופדר כמה דכתב רחמנא למה לי, וואס דארף שטיין פדר, so ראש דארף שטיין צוויי מאל, איין מאל צו זאגן אז מען דארף מקריב זיין די ראש ווייל ער איז נישט בכלל א נסכים, ווייל שחיטה איז מן הראש, און די צווייטע מאל צו זאגן אז מען דארף ערשט מקריב זיין די ראש. אבער פדר, וואס ווילסטו, וואס דארף שטיין פדר די ערשטע מאל? ס'האט דאך נישט קיין שום significant. ער איז anyway, ער איז בכלל הפשט. לכדתניא, כיצד הוא עושה, חופה את הפדר על בית השחיטה ומעלהו וזה דרך כבוד של מעלה. so וואס זיי האבן געטון איז, מ'האט גענומען די קאפ, און ביי די, דארט ווי די קאפ איז געווען severed פון די בהמה, דארט איז זייער בלוטיג, דארט איז נישט אזא שיינע situation, so מ'האט געלייגט די פעטנס אויף דעם, so מ'האט גע cover ט יענע part מיט די פעטנס, און אזוי האט מען עס מקריב געווען. זאגט די הייליגע, נו, פיין האט מען, האט מען געהאט נאך א מקור וויאזוי דו ווייסט אז שחיטה איז מן הצוואר. והאי תנא איך האב נאך א מקור מייתי למחר דתניא זאת תורת הבהמה והעוף. זאת תורת הבהמה והעוף. וכי באיזה תורה שוית הבהמה לעוף, והעוף לבהמה? מיט וועלכע ענין איז א בהמה און א עוף די זעלבע? זענען דאך זייער אנדערש. פארוואס? בהמה מטמא במגע במשא, עוף אינו מטמא במגע במשא. א בהמה, א טויטע נבילה, יא, א טויטע קי, א כזית בשר פון דעם קי איז מטמא אויב דו touch סט אים אדער אויב דו טראגסט אים, אפילו דו touch סט אים נישט, right? אויב דו touch סט עס ווערסטו טמא, ס'איז אב הטומאה. אויב לייגסט עס אריין א קאפ און דו טראגסט די קאפ, ביסטו אויך טמא. טוסט די זעלבע זאך מיט א טויטע pigeon, איז נישט. לאמיר זאגן דו האסט א טויטע pigeon וואס איז געפאלן אויף די, נעכטן האב איך געזען אויף די porch, א טויטע pigeon. הייבסט אויף דעם טויטע pigeon און דו ווארפסט אים אין די garbage. יעצט, ווערסט נישט טמא. זאלסט וואשן די הענט מיט זייף, אבער דו ווערסט נישט טמא. יעצט, ווען ער, ווען יענץ וואלט געווען א טויטע שטיקל קי, יא? וואלסטו יא געווען טמא. נו, איז איז דאך נישט די זעלבע תורה בכלל. און די זעלבע זאך איז פארקערט. עוף מטמא בגדים בבית הבליעה, א א נבלת עוף טהור, די pigeon בייסט אריין אין אים, איז בשעת דו שלינגסט אראפ ווערסטו טמא, ווערן דיינע קליידער טמא, אבער די זעלבע קי דארט, לאמיר זאגן דו touch סט עס נישט, האסט איינער אנדערש וואס נעמט א שטיקל דארט פון נבילה און ער לייגט עס אריין אין דיין מויל, דו האסט גארנישט גע touch ט, ביסטו נישט טמא. בהמה אינה מטמאה בגדים בבית הבליעה, איז אויב איז בהמה תורה שוית בהמה לא עוף לבהמה, למה לך? מה בהמה בשחיטה אף עוף בשחיטה. אה, אז שחיטה וואס מן התורה שטייט נאר ביי בהמה, לערן איך ארויס עוף פון בהמה. זאגט די ברייתא ווייטער אי מה להלן ברוב שניים אף כאן ברוב שניים, א בהמה איז ברוב שניים, א עוף האבן מיר געזען איז וויפיל? וויפיל סימנים? איינס. נו, איז אויב איך לערן ארויס עוף פון א בהמה וואלט עוף אויך געדארפט רוב שניים. תלמוד לומר זאת, ס'איז א מיעוט. פיין. רבי אליעזר אומר, באיזה תורה שוית בהמה לעוף ועוף לבהמה למה לך. מה עוף הכשרה מן הצוואר, אזוי ווי א עוף זעה איך אין די תורה אז מליקה איז מיל העורף, וואס דאס איז אין די האלז פון די בהמה, פון די עוף, I'm sorry, איז זייער beautiful. איז זאגט רבי אליעזר, ווייל למעשה פיין, לויט די תנא קמא האב איך established אז שחיטה לעוף מן התורה. ווי איז די שחיטה? קען איך דיך נישט זאגן. אבער wherever די שחיטה איז פאר בהמה דארט דארף ער זיין ביי עוף. רבי אליעזר קומט די אנדערע וועג. רבי אליעזר זאגט אז ביי עוף זאגט מיך די תורה ווי עס צו מאכן, די location, מליקה אין די מקדש, ער זאגט מיך איך מאך עס במיל העורף וואס דאס איז אין די האלז. ס'איז די back פון די האלז, אבער ס'איז אין די האלז. ס'דארף זיין נישט ביי די האלז נאר אנדערע פלעצער פון א עוף, עוף איז דאך נישט שייך קיין אנדערע פלעצער. עוף איז נישט שייך קיין אנדערע פלעצער? האט א בויך. שנייד אים אריין דארט anyway, כ'ווייס ווי. ס'דא ערגעץ מסתם ווי, נאכאמאל, דא, די ברייתא האט נישט קיין אנדערע לימוד. ווען דיין לימוד איז זב קען איך דיך ברענגען די נאז, ווען דיין לימוד איז שח קען איך דיר ברענגען די אויער. די ברייתא קומט נישט מיט די information, איך קען נישט פרעגן יענעם קיין קשיא. על כל פנים, רבי אליעזר אומר, בית דרש איז בהמה לא ועב לבהמה לא מלך, מה הופך שערה מן הצוואר, א בהמה שערה מן הצוואר, איז א שחיטת בהמה מן הצוואר ווייס איך פון מליקה פון עוף, גמרא מה להלן מן העורף אף כאן מן העורף, נו איז אויב אזוי שחיטה זיין פון די back, תלמוד לומר ימולק את ראשו ממול עורפו ולא יבדל, ראשו, ראשו של זה פון די עוף ער האט מליקה מן העורף, ראשו של זה ממול עורף, ואין ראשו של אחר ממול עורף. אה, איז איך ווייס נישט פון א מיעוט פון ראשו, איז איך לערן ארויס אזוי איז תורת הבהמה והעוף, לערן איך ארויס א בהמה פון א עוף, אז אזוי ווי א עוף איז זיין שחיטה, זיין הכשר איז מן הצוואר, איז אזוי אויך פון א בהמה, נאר איך קען, ס'קען נישט זיין מן העורף, ווייל ראשו של זה ואין ראשו של אחר. רבי אליעזר האי זאת מאי עביד ליה, וואס איז דער מיעוט פון זאת? אי לאו זאת הוה אמינא מאי עוף בסימן אחד עוף בהמה בסימן אחד, היות דו לערנסט ארויס בהמה פון עוף, לויט די תנא קמא האסטו ארויסגעלערנט עוף פון בהמה. יא? אבער לויט רבי אליעזר לערנט מען ארויס פארקערט, לערנט מען ארויס בהמה פון א עוף. איז אויב אזוי, איז אזוי ווי עוף איז נאר מיט איין סימן, וואלסטו אפשר א בהמה אויך מיט איין סימן? איז כתב רחמנא זאת. תנא בר כפרה, זאת תורת הבהמה והעוף. איז אזוי. און נאכדעם איז אין פרשת שמיני, קוק אריין אין דער פסוק א', זאת תורת הבהמה והעוף, וכל נפש החיה הרמשת במים. וואס מיינט נפש החיה הרמשת במים? וואס קריכט אין די וואסער? פיש. so, האסט אזוי, די סדר פון די פסוקים איז בהמה, עוף, פיש. וואס זוכט די עוף אלס א monkey אין די middle צווישן די בהמה מיט די פיש? לכאורה מאך איך א היקש, פשט איז אזוי, איך ווייס אז א בהמה דארף, א בהמה דארף צוויי סימנים, דאס איז established. איך ווייס אז א פיש דארף נישט קיין שחיטה. וואס זוכט די עוף אינדערמיטן? איך דארף אים מקיש זיין. איך דארף אים מקיש זיין צו איינעם, זיי וועלכע זאל איך אים מקיש זיין צו? דארף ער צוויי סימנים אזוי ווי א בהמה, אדער דארף ער zero אזוי ווי א פיש? לאמיר זען. מן הטיל הכתוב לעוף בין בהמה לדגים, לחייב איז אזוי, לחייב בשני סימנים אי אפשר, שכבר היקש לדגים. so איך קען נישט מחייב זיין ווייל עס איז היקש לדגים. לפוטרו בלא כלום אי אפשר, שכבר היקש לבהמה. הא כיצד, הכשרו בסימן אחד. beautiful. so ער איז א monkey אין די middle. צוויי סימנים דארף ער נישט, ווייל עס איז היקש לדגים וואס דארף ער נישט גארנישט. גארנישט אזוי ווי א פיש דארף ער נישט, ווייל עס איז היקש לבהמה. איז אויב אזוי א פשרה, איז ער איז אינמיטן, און ער דארף נאר איין סימן. זאג מיר דגים דלאו בני שחיטה נינהו מנלן, דאס גוף אז א פיש דארף נישט קיין שחיטה ווי ווייסטו, אלא משום דכתיב הצאן ובקר ישחט להם, אם את כל דגי הים יוסף להם, נו, איז זעהסטו ביי פיש אז שטייט אזוי צאן ובקר ישחט להם, אז צאן ובקר זאלן זיי שעכטן, און אזוי גייען זיי עס עסן, און כל דגי הים, ווי אזוי גייען זיי עס עסן? מיט דעם אז יוסף להם, מיט דעם אז מען האט עס געכאפט קען שוין אריין בייסן אין דעם, דארפסט גארנישט טון. איז זעסטו באסיפה בעלמא סגי לי, איז אלא מעתה גבי שליו דכתיב ויאספו את השליו וכן עמד עליו בשחיטה? קען דאך נישט זיין, ואמרת לבד ברקת למי אפשר שכבר רגש לבהמה. נו, איז אויב דו זעסט פון דעם אז ס'שטייט אסיפה, זעסטו אז מ'דארף נישט האבן קיין שחיטה, איז אויב אזוי ביי די שליו וואס שטייט אסיפה, איז דארף מען אויך נישט קיין שחיטה, איי אפשר דארף מען טאקע נישט, קען נישט זיין ווייל ס'איז היקש לבהמה. זאג מיר התם לא כתיב אסיפה במקום שחיטה דאחרינא, הכא כתיב אסיפה במקום שחיטה דאחרינא, זאג מיר עס איז נישט ס'איז נישט ס'איז נישט גלייך, ווייל דארט שטייט אזוי הצאן והבקר תשחט להם, וכל דגי הים יאסף, איז דא שטייט יאסף דארט ווי ביי אים שטייט ישחט, אין די זעלבע פסוק האב איך צוויי זאכן, ביי אים שטייט ישחט און דא שטייט יאסף, איז די יאסף קומט לאפוקי יענע ישחט, און ממילא אין די פסוק שטייט אז דגים, די וועג ווי אזוי מען process דגים איז, די וועג ווי אזוי מען process צאן און בקר איז דורך שחיטה, די וועג ווי אזוי מען process דגים איז דורך אסיפה, beautiful, אבער ביי די שליו שטייט בכלל נישט mentioned שחיטה, און ממילא האסט נישט קיין ראיה פון אסיפה אז דאס איז די וועג די שליו האט מען געדארפט שעכטן. סוף, אזוי שטייט דא. פיין. מיר גייען ווייטער. דו מאכסט שוין לחץ די? נאכנישט. דרש עובר גלילאה. so עובר גלילאה האט געזאגט אזא שטיקל תורה. בהמה שנבראת מן היבשה, הכשרה בשני סימנים. דגים שנבראו מן המים, זענען א איידעלערע עקזיסטענץ, איז דאס הכשרה בלא כלום. עוף שנברא מן הרקק, so א עוף איז באשאפן געווארן פון אזא פון אזא muddy texture, אביסל פון די וואסער אביסל פון די ערד, וואס מ'וועט באלד זען אין די גמרא. הכשרו בסימן אחד. אמר רב שמואל כפתקוה, תדע, שהרי עופות יש להם קשקשת ברגליים כדגים. וויאזוי ווייסטו אז עופות זענען באשאפן געווארן אביסל פון די וואסער? ווייל אויף די פיס פון די עופות זעען זיי אויס אביסל, ס'דא אזוי scales אזוי אזוי ווי דגים. דעם איז עס א אפענע פסוק. יא, אז זיי זענען באשאפן געווארן פון די וואסער, דאס וועלן מיר יעצט זען. פיין. על כל פנים. ועוד. יא דאס פרעגט תוספות. תימה, מה צריך ראיה על זה דקרא כתיב וישרצו המים שרץ נפש חי נפש חי ועוף. איז זאגט תוספות אז ער מיינט נישט צו זאגן אז זאלסט וויסן פון דעם אז ער דאס, ער זאגט אז פון דעם זעסטו אז די nature פון א פייגל איז ענדליך צו די nature פון א פיש, ער וויל דיך זאגן דאס גופא, אז א פייגל איז א hybrid צווישן א בריה שביבשה און א בריה שבים. א בריה שבים דארף נישט קיין שחיטה, ס'איז זייער א איידעלע זאך, ס'דארף נישט קיין שחיטה. א בריה שביבשה דארף צוויי סימנים. א עוף איז דאך אינמיטן, ווייל דו זעסט דאך א חלק פון זיין makeup איז ממש ממש אזוי ווי א בהמה, האט א געהעריגע קנה מיט א ושט מיט אלעם, און אבער די פיס איז ער דאס, ממילא וועגן דעם דארף ער איין סימן. עוד שואלו, כתוב אחד אומר ויאמר אדם ישתי המים שרץ נפש חי ועוף, יעופף. אלמא ממאי עברי. זעסט אז פייגלעך זענען באשאפן געווארן פון די וואסער. וכתיב ויצר השם אלקים מן האדמה כל חיות השדה ואת כל עוף השמים. אלמא מהרי עברי. ס'איז דאך א סתירה אין די פסוקים צו די עוף איז באשאפן געווארן פון די וואסער, אדער די עוף איז באשאפן געווארן פון די ערד. אמר לו מן הרקק נבראו. אז אז זיי זענען באשאפן געווארן פון אזא muddy puddly texture, אז ס'איז געווען, ס'איז אזא mud, אז ס'איז דא דארט, ס'איז אזא swamp, יא ס'איז א swamp, ס'איז וואסעריגע ערד. ראו תלמידים מסתכלין זה בזה. געזען די תלמידים קוקן אן איינער דעם צווייטן, זענען אביסל suspicious, די תלמידים פון רבי עקיבא, ביים זיין, תלמידים פון רבי גמליאל, האט ער געזען זיי קוקן אן איינער דעם צווייטן, און אמר להם, קשה בעיניכם שדחיתי את אויבי בקש, אז איך האב עפעס, איך האב פארענטפערט מיין שונא, יא. יא, דאס איז, איך האב מיר עפעס אוועקגעפושט אז דאס איז א quote פון ערגעץ אנדערש, די פראבלעם איז ס'שטייט נישט אין אנהייב ווער ס'איז. דאס איז איינער געגאנגען רבי גמליאל די יארן, עפעס א מין, און ער האט אים געפרעגט קשיות. איז דאס איז די שאלה וואס דער מין האט געפרעגט רבי גמליאל, האט ער געפרעגט רבי גמליאל, איז דא א סתירה ווי די פייגלעך באשאפן געווארן, האט רבי גמליאל געזאגט מן הרקק נבראו, האט ער געזען תלמידים קוקן עס אן כאילו איז א funny זאך, איז זאגט ער אזוי, לעולם זאגט רבי גמליאל מן המים נבראו, ולמה הביאן אל האדם, פארוואס פארוואס האט די אייבערשטער געברענגט די פייגלעך אל האדם לקרות להן שם, און ממילא איז ער אבער לעולם זענען באשאפן געווארן פון די וואסער. ויש אומרים בלשון אחר, אמר לו את ההגמון, ובלשון הראשון, אמר להם לתלמידיו, משום דכתיב, על ויצר. אז לעולם די תירוץ איז יא געווען, די צווייטע תירוץ איז געווען פאר זיינע זיינע תלמידים, יא, meaning, ער האט געזאגט די ערשטע תירוץ פון די רקק האט ער יא געזאגט פאר די תלמידים, און די ערשטע תירוץ פון לקרא להם שמות, דאס האט ער געזאגט פאר דעם פאר דעם גוי. דכתיב על ויצא. וואס איז די על ויצא? משום דכתיב על ויצא. אז עס שטייט אזוי, וייצר השם אלהים מן האדם, מן האדמה את כל חיות השדה ואת כל עוף השמים. איז ו פשט איז אזוי, ס'איז דא צוויי וועגן צו ליינען די פסוק. קוק אריין אין די פסוק, דא ביי מיך איז עס ו'. וייצר השם אלהים מן האדמה את כל חיות השדה ואת כל עוף השמים. ויבא אל האדם. איז ווי די אנדערע מהלך איז אז ואת כל עוף השמים ויבא אל האדם. אז נישט פשט וייצר די עוף מן האדמה, ניין. וייצר השם את כל חיות השדה מן האדמה. און ואת כל עוף השמים ויבא אל האדם לקרא להם שמות. אזוי דאס איז די אנדערע דאס פון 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 לערנען די פסוק. פיין.